Umoji Korisanga umfama oneminyaka engama-38 kwaye ukhokhela umbutho wamafama eThabanchu nelamalungu amaninzi angomama. Waqala kwelicandelo ngo-2015 kodwa uthi ngoku bafuna oomatshini bokulima. We lost 80 hectares of soya, which amounted to the amount of 1.6 million, which could have helped which could have created jobs, which could have also helped us to improve our standard of farming. Seeing that I've got a land, I said, let me utilize this land and this water that we usually waste on grasses, rather put that to a better use of making food for my household. Kusenjalo Usekela Mongameli weli umnumzana David Mabuza ukhuthaza asetyhini ukuba bathabathe inxaxheba kwezolimo. We must invest more and more in research and technological innovation to support those who want to enter the agricultural sector, and people must be supported. Ukanti isebe lezolimo kweliphondo lase-Freystata linikezele ngenkxaso-mali engaphe ku-23 million rand ukuxhasa amafama asetyhini.